Hoffwn i. Wrth i ni siarad efo'r plant yn y dosbarth a holi iddyn nhw beth maen nhw isio neu beth maen nhw'n hoffi, mae gynnon ni ffordd fer o roi'r geiriau mewn cwestiwn. Hoffet ti, sef yn Saesneg 'would you like', ar gyfer un plentyn, a hoffech chi, sef yn Saesneg 'would you like', ar gyfer mwy nag un plentyn neu grŵp. Mae defnyddio'r cwestiwn yma yn rhoi dewis i'r plant ac yn rhoi cyfle i ddweud da nhw isio neu'n hoffi rhywbeth ai peidio. Gadewch i ni edrych ar sut i ddefnyddio'r geiriau yma mewn cwestiynau. Hoffet ti ddawnsio, Sian? Hoffet ti beintio, Deiniol? Hoffech chi gysgu, Sahib a Mina? Hoffech chi snac, blant? Da chi'n sylwi fod treigliad meddal yn y gair sy'n dilyn ti neu chi? Yr ateb cywir i gwestiwn sy'n dechrau efo hoffet ti ydy hoffwn, sef yes, I would like, neu na hoffwn. Sef No, I would not like. Yr ateb cywir i gwestiwn sy'n dechrau efo hoffech chi ydy hoffen, sef Yes, we would like, neu na hoffen, sef No, we would not like. Os da chi isio rhoi cyfle i'r plentyn neu'r plant ddweud beth yn union maen nhw isio, mi fedrwch chi ddefnyddio 'beth' ar ddechrau'r cwestiwn, a'i ymestyn fel hyn. Beth hoffet ti chwarae, Harry? Beth hoffet ti yfed, Chloe? Beth hoffech chi weld, blant? Beth hoffech chi beintio, bawb? I ateb y cwestiynau yma, mae cyfle i'r plant roi ateb penodol i chi, a dweud beth hoffen nhw. Mi fedra nhw ateb efo un gair neu efo brawddeg gyfan fel hyn. Hoffwn i fynd i'r tŷ bach. Hoffen ni chwarae yn y twba tywod. Mi fedrwch chi hefyd ddefnyddio hoffwn i ddweud be da chi fel oedolyn isio ei wneud. Hoffwn i ddarllen stori i chi rwan. Hoffwn i i chi eistedd mewn cylch. Cofiwch am y ffurf yma. a cheisiwch ei ddefnyddio wrth i chi drochi'r plant yn y Gymraeg.